Zoo siab hnub no kuv tseem muaj lub sij hawm rov qab los muab txoj lus rau peb kawm rau hnub no thiab. Ua tsaug rau Yawsuaj txoj kev hlub, Yawsuaj tseem pub peb muaj txoj sia nyob rov pom lub ntuj kaj tau hle nws tej huab cua hnub no thiab. Ua tsaug rau Yawsuaj tus zoo kawg nkaus thiab zoo kawg nkaus. Peb ib tsoom ntseeg thiab cov phooj ywg, hnub no peb yuav tau los kawm Yawsuaj cov lus uas tseem ceeb thiab zoo kawg nkaus li. Yog peb tsis kawm, peb yuav tsis paub txog Yawsuaj cov lus uas Yawsuaj tau hais tseg es muaj raws li Yawsuaj tau hais tseg cia rau peb kawm. Yawsuaj cov lus mas zoo kawg nkaus. Yawsuaj hais li cas tseg cia rau peb, ces txawm muaj raws li Yawsuaj cov lus ntawd. Yog li ib tsoom ntseeg thiab cov phooj ywg, tig los peb yuav kawm Yawsuaj cov lus uas zoo kawg nkaus, kom tus uas ntseeg thiab cia siab kom yuav tau raws li nws txoj kev ntseeg thiab kev cia siab. Ho tus uas nws ntseeg ib ntus xwb, nws muab tso tseg lawm los lwm hnub Yawsuaj rov qab los nws thiaj tsis tu siab. Cov ntseeg thiab cov phooj ywg, hnub no tseem muaj lub sij hawm Yawsuaj tseem tsis tau los rau lub ntiaj teb no, peb yuav tau kawm Yawsuaj tej lus peb thiaj li paub ceev faj txog peb tus kheej, npaj peb tus kheej, peb txoj kev ntseeg. Rau qhov Yawsuaj cov lus Yawsuaj yeej hais tseg hais tias, txawm yog lub ntuj thiab lub ntiaj teb no yuav ploj tag mus los Yawsuaj cov lus yuav tsis muaj ib los poob li. Yog li ntawd, peb yuav tau kawm Yawsuaj cov lus uas zoo kawg nkaus coj los pab rau peb, txhawb rau peb, kom peb thiaj li yuav tuav rau peb txoj kev ntseeg kom ruaj khov. Ua ntej peb yuav mus rau Yawsuaj cov lus, cia peb thov Yawsuaj ua peb tus thawj pab rau txoj lus. Yawsuaj, ua tsaug rau koj txoj kev hlub, koj hlub peb kawg, txawm yog peb yog niag neeg txhaum, peb nyob lub ntiaj teb no, peb yeej ua tsis tau zoo. Thaum peb hnov txog koj txoj kev cawm dim, koj txoj kev hlub, koj txoj moo zoo, peb los cuag koj, los ntseeg koj, los txais yuav koj txoj kev cawm dim los peb yog noob neej noob tsaug neeg txhaum, peb nyob rau qhov kev tsaus ntuj ces peb tsis paub li. Yog li peb tsis paub npaj peb tus kheej peb txoj kev ntseeg uas peb los ntseeg es peb los txais yuav. Muaj ib txhia tsis paub ces muab tso tseg, muaj ib txhia ces tsis paub npaj li, nyob ua lag qas tas xwb. Txawm li cas los peb yuav los kawm koj tej lus, peb thiaj li yuav paub npaj thiab paub ua tau ib tug me nyuam ntseeg zoo rau koj thiab mus nyob rau koj lub teb chaws. Thov koj hlub thiab koj yuav pab. Thaum peb kawm koj txoj lus kom peb yuav to taub thiab peb yuav paub koj yog tus muaj tswv yim, koj yog tus yuav pub lub tswv yim. Thaum kuv muab koj txoj lus rau peb kawm, koj yuav mus raws li koj lub siab nyiam, xwb, es cia koj ua tus thawj thiab koj ua tus pab. Es tuav Yexus lub npe thov, Amees. Ib tsoom ntseeg thiab cov phooj ywg uas hlub thiab hmov tshua ntawm Yexus lub npe uas zoo kawg nkaus thiab zoo kawg nkaus. Lub ntsiab lus hnub no peb yuav kawm qhia hais tias, koj puas yog tus uas leej txiv coj los ntseeg Yexus? Yog li ntawd, peb yuav mus kawm Yexus cov lus nyob rau ntawm phau ntawv Yaukhas tshooj 6 nqe 44. Cov lus no yog Yexus yog tus hais. Yexus hais tias, yeej tsis muaj leej twg los cuag tau kuv, tsuas yog Leej Txiv tus uas txib kuv los. Nws coj leej twg los, tus ntawd thiaj los tau los cuag kuv xwb. Tseeb tiag, Yexus yog tus zoo kawg nkaus, Yexus tej lus no mas zoo kawg nkaus. Yexus yeej qhia hais tias yeej tsis muaj leej twg yuav los cuag tau Yexus li, tsuas yog Leej Txiv tus uas txib Yexus los, nws coj leej twg los tus ntawd thiaj tau los cuag Yexus xwb. Yog li, tus phooj ywg lossis cov ntseeg, yog koj yog ib tug uas yog leej txiv coj los ntseeg Yexus, ces txawm yog koj lub neej hauv lub ntiaj teb no yuav muaj yuav pluag, yuav txom nyem thiab tau zoo, los koj yuav tsis tso Yexus tseg, koj yeej yuav raws Yexus qab. Mus kom txog hnub uas koj tau ntsib Yexus li. Ho yog hais tias koj tsis yog tus uas leej txiv coj los ntseeg Yexus no ces thaum muaj kev txom nyem, kev nyuaj siab, kev mob kev nkeeg, kev txom nyem, txhua yam kev sim siab los raug koj ces koj yuav nyob tsis tau, vim txoj lus thiab Yexus tus uas koj ntseeg. Yog li ntawd, cov ntseeg, peb los ua neeg ib zaug rau lub ntiaj teb no, peb yuav tsum paub hais tias peb los ntseeg Yexus tsis yog yuav lam los ntseeg Yexus dawb dawb do do. Thaum peb tau zoo, peb muaj kev kaj siab, ces peb ntseeg Yexus. Thaum peb muaj kev txom nyem nyuaj siab ces peb tsis ntseeg, peb tso Yexus tseg. Tsis yog li ntawd, peb pom tseeb los ntseeg lawm peb yeej yuav ntseeg kom tau txoj sia mus nrog Yexus nyob rau lub teb chaws tshiab. Cov ntseeg thiab tus phooj ywg, yog hais tias koj tsis yog tus leej txiv coj los ntseeg Yexus, es koj raws koj cov txheeb cov ze, cov phooj ywg, koj tsev neeg, koj tus niam tsev txiv tsev los ntseeg Yexus, los nyob ntawm Yexus lub npe xwb no ces thaum muaj kev txom nyem, ces koj yuav tiv tsis tau, koj yuav nyob tsis tau li, koj yuav ua tsis tau lub siab ntev li. Qhia li no rau peb. Tej no yeej muaj tseeb li ntawd tiag tiag li. Yuav tsum yog tus uas Alohim coj los ntseeg Yexus, mas tus ntawd thiaj yuav tib tau txhua yam hauv lub ntiaj teb no uas tshwm sim tuaj, thiaj yuav nyob tau ua tau ib tug me nyuam ntseeg tiag tiag nyob ntawm Yexus lub npe na. Tsis yog li ntawd ces nws yuav tsis tau li. Yog li kuv yuav coj peb mus kawm Yexus cov lus uas Yexus qhia tseg nyob rau ntawm phau ntawv Luk tshooj 8 nqe 11 mus kom txog rau 15. Qhov no, cov lus no yog Yexus hais ua lus piv txwv, tab sis Yexus yeej txhais lub ntsiab lus rau peb paub lawm thiab. Yog li peb yuav tau mus kawm nyob ntawm phau ntawv Luk tshooj 8 nqe 11 mus txog 15 na. Yexus hais tias, cov noob nplej uas poob rau ntawm txoj kev piv txog Alohim txoj lus uas neeg hnov, tiam sis dab ntxwg nyoog txawm los txeeb txoj lus ntawd tawm hauv lawv lub siab lawm, kom lawv tsis ntseeg thiab tsis tau txoj kev cawm dim. Txoj lus ntawd yog txoj kev cawm dim. Txoj lus ntawd yog txoj uas cawm neeg txoj sia. Thaum neeg hnov txoj kev cawm dim, neeg txav los txais yuav, tiam sis dab ntxwg nyoog tsis pub lawv los ntseeg txoj kev cawm dim los txais yuav, es kom lawv tsis txhob dim lawv lub txim, kom lawv raug txoj kev txom nyem thiab kev puas tsuaj rau lub ntiaj teb ntawm no. Qhia rau peb paub. Rau qhov dab ntxwg nyoog yeej paub hais tias txoj kev cawm dim no yog txoj uas yuav pab tau kom lawv dim txoj kev puas tsuaj hauv lub ntiaj teb no. Nyob rau nqe 13 qhia hais tias cov noob nplej uas poob rau ntawm qhov av uas muaj pob zeb tiv lawm piv txog Alohim txoj lus uas thaum neeg hnov dheev, lawv txaus siab los txais yuav, tiam sis txoj lus ntawd cog tsis ruaj rau hauv lawv lub siab. Lawv ntseeg ib ntus xwb, thaum lawv raug kev sim siab, ces lawv cia li thim rov qab lawm. Cov noob nplej uas poob rau hauv ntawm qhov av uas muaj pob zeb tiv lawm, piv ib yam li txoj kev ntseeg uas koj txais yuav rau koj los pab koj los nyob hauv koj lub siab, tab sis nws cog tsis ruaj rau ntawm koj, cog tsis ruaj rau ntawm koj. Thaum muaj kev nyuaj siab, kev mob kev nkeeg, txhua yam tej ntawd zoo nkaus li cov pob zeb uas tiv es yus txoj kev ntseeg no cog tsis ruaj rau na, muaj pob zeb uas tiv lawm cog tsis ruaj rau ntawm yus na, tsis muaj kev cia siab na. Ces thaum tej kev sim siab ntawd los raug yus ces yus tiv tsis tau tej kev txom nyem, kev nyuaj siab, kev mob kev nkeeg, tsis muaj tus hlub tus pab, tsis muaj phooj muaj ywg ces nws, tej ntawd ua ib qho rau nws tsis muaj kev cia siab, ces nws cia li tso nws txoj kev ntseeg tseg. Nws cia li thim rov qab lawm. Nws saib txoj kev ntseeg no tsis tseem ceeb dab tsi rau nws, pab tsis tau nws, ces nws cia li tso txoj kev ntseeg no tseg. Nws zoo li ntawd. Nyob rau nqe 14 tseem qhia ntxiv hais tias, cov noob nplej uas poob rau hauv lub hauv paus pos, piv txog los yog txoj lus uas neeg hnov, tiam sis lawv tej kev ntxhov siab, kev ntshaw nyiaj thiab kev lom zem hauv ntiaj teb no hlob tuaj laum los yog txoj lus lawm, lawv txoj kev ntseeg thiaj tsis loj hlob. Twb yog vim li no kuv thiaj qhia rau nej hais tias lub ntsiab lus ntawd yog hais tias yog koj tsis yog tus los yeej coj los ntseeg Yexus ces yeej ua tsis tau li. Rau qhov nws yeej qhia tseeb hais tias cov noob nplej uas poob rau ntawm hauv lub hauv paus pos ntawd yog kev lom zem, kev ntshaw kom muaj nyiaj muaj txiaj, kom nplua nuj, ces koj txoj kev ntseeg ntawd thiaj tsis loj hlob. Koj txoj kev ntseeg ntawd cob cob pob, rau qhov tej uas koj lub siab ntshaw ntawd loj hlob tuaj laum koj txoj kev ntseeg lawm ces koj saib tej uas koj lub siab ntshaw thiab xav tau xav yuav ntawd, koj saib tej ntawd zoo nkaus li tseem ceeb dua, muaj nqis dua, zoo dua lawm, ces koj saib koj txoj kev ntseeg ces tsis muaj qab hau dab tsi, ces koj txoj kev ntseeg cob cob pob. Muab hais kiag tias zoo nkaus li nej cog ib tsob dab tsi na, khoom dab tsi, nej muab lub tais lub phiab dab tsi mus khwb rau ob peb hnub nej mus qheb me, tej daj yuav tuag mus. Nws zoo li ntawd na. Yus txoj kev ntseeg yog koj cia tej kev hauv lub ntiaj teb no loj hlob tuaj laum koj txoj kev ntseeg ces koj txoj kev ntseeg yeej yuav tsuag xwb xwb li na, yeej yuav tsis loj hlob li. Mus txog rau thaum txoj kev ntseeg ntawd puas tsuaj, thaum puas tsuaj lawm, thaum ntawd yus qhov kev cia siab ntawd yuav tsis muaj li lawm, yuav tsis muaj tham dim li lawm. Qhia no rau peb cov ntseeg thiab cov phooj ywg. Tam sim no cov ntseeg ua tsis tau lub siab ntev lawm, tos tsis tau Yexus rov qab los lawm. Saib yam li lub sij hawm Yexus los mas ntev ntev kawg nkaus, sawv daws tos tsis tau, ua tsis tau siab ntev lawm. Sawv daws saib txoj kev ntseeg mas tsis tseem ceeb, tsis muaj nqis dab tsi li lawm, ces sawv daws tsis muab siab rau ntseeg lawm. Cia tej kev lom zem, kev ntshaw nyiaj, kev Nplua nuj ntawd loj hlob tuaj laus yus txoj kev ntseeg kom cov pom. Tab sis mas qhia rau peb hais tias tus uas yuav ntseeg tiag tiag, tus uas yog Leej Txiv coj los ntseeg Yeshua zoo li cas. Nyob rau nqe 15 qhia hais tias cov noob nplej uas poob rau ntawm qhov av zoo piv txog Alawm txoj lus uas neeg hnov, lawv muaj lub siab mos siab muag, siab dawb siab zoo, khaws txoj lus ntawd cia rau hauv lawv lub siab, ua siab ntev mus txog hnub uas txoj lus ntawd tawg paj txi txiv. Nws zoo li ntawd. Tus uas Leej Txiv coj los ntseeg Yeshua lawm mas, thaum nws hnov Yeshua txoj lus uas cawm txoj sia, nws khaws rau nws lub siab, nws muaj lub siab dawb siab zoo, lub siab mos siab muag, khaws txoj lus ntawd rau hauv lub siab, ua siab ntev, tiv kev txom nyem, kev nyuaj siab, kev phem, kev tsim txom, kev raug luag ntxub luag thuam, txhua yam nws ua siab ntev nyiaj, ua siab ntev tiv mus txog rau thaum uas txoj lus ntawd tawg paj txi txiv, yog txog rau thaum uas yus tau txoj sia mus nyob rau Yeshua lub teb chaws tshiab. Cov ntseeg thiab cov phooj ywg, yog peb tsis muab siab rau ntseeg tiag tiag, ces peb txoj kev ntseeg yeej yuav tsis tiav li. Kuv qhia rau peb hais tias, thaum txoj moo zoo uas hais txog Yeshua txoj kev cawm dim nrov tuaj txog rau peb, peb los txais yuav txoj moo zoo ntawd, neeg los ntseeg coob coob heev. Txawm yog peb yuav ntseeg coob coob, peb pom hais tias, o, Yeshua txoj kev hlub kev cawm dim no mas zoo tshaj plaws. Peb yog peb ntseeg, peb yuav tau txoj sia, tab sis kom peb paub hais tias peb hnov kiag Yeshua cov lus uas zoo tshaj plaws, peb los txais yuav, peb los ntseeg coob coob, tab sis Yeshua twb paub peb lub siab tag lawm. Yeshua paub hais tias peb lam los ntseeg xwb, ib ntus xwb, peb yeej yuav tso Yeshua tseg. Peb ntseeg Yeshua tab sis mas Yeshua tsis ntseeg peb na. Nyob rau ntawm phau ntawv Yaukhas tshooj 2 nqe 23, 24. Lub sij hawm no yog lub sij hawm uas lawv mus rau lub nroog, nram lub nroog Yeluxalees, lawv muaj kev cai hla dhau. Yeshua tseem nyob hauv lub nroog Yeluxalees, muaj neeg coob coob los ntseeg Yeshua no na. Muaj neeg coob coob los ntseeg Yeshua rau qhov lawv pom tej txuj ci tseem ceeb uas Yeshua ua, mas lawv thiaj los ntseeg Yeshua coob coob. Tiam sis Yeshua tsis ntseeg lawv siab, rau qhov nws yeej paub sawv daws lub siab lawm. Nws yeej paub hais tias yog lawv pom Yeshua tej txuj ci lawv thiaj los ntseeg xwb. Tiam sis thaum lawv raug kev txom nyem, lawv yuav tso Yexus tseg, Yexus yeej paub tag li lawm. Yuav kom Yexus ntseeg peb, thaum peb raug kev txom nyem, tsis muaj noj muaj haus, muaj mob muaj nkeeg, tsis muaj phooj muaj ywg, tsis muaj tus hlub tus tshua, raug luag tsim txom, raug luag ntxub luag thuam ntau yam, peb tsis tso Yexus tseg li no ces Yexus thiaj ntseeg peb os. Ho yog tias thaum koj raug kev txom nyem, kev mob kev nkeeg, kev tshaib kev nqhis, tsis muaj tus pab koj, tsis muaj tus hlub koj, es koj tso Yexus tseg no ces Yexus tsis ntseeg koj. Yog koj tsis tso Yexus tseg li, koj raug tej no los koj yeej tsis tso Yexus tseg li no ces Yexus thiaj ntseeg koj, tus phooj ywg thiab cov ntseeg. Nco ntsoov hais tias yog peb raug ntau yam hauv lub ntiaj teb no es peb tsis tso Yexus tseg no ces Yexus thiaj ntseeg peb. Ho yog thaum peb raug tej uas hais tas los no es peb tso Yexus tseg, ces Yexus yeej tsis ntseeg peb. Yexus yeej paub hais tias peb yuav tso Yexus tseg rau qhov peb yog neeg nqaij tawv, peb yeej tiv tsis tau tej kev txom nyem hauv lub ntiaj teb no, peb yeej yuav tso Yexus tseg, Yexus thiaj tsis ntseeg. Qhov no yeej qhia tias Yexus tsis ntseeg lawv siab. Yog li ntawd, peb cov ntseeg thiab cov phooj ywg, kuv hais rau peb, qhia rau peb hais tias peb los ua lub neej ntseeg nyob rau ntawm Yexus, peb yuav tsum ntseeg tiag tiag. Tsis yog hais tias thaum peb ntshaw lub neej nyob lub ntiaj teb no, ces peb mus nrog luag ua luam online lauj, nrog luag mus ua luam lwm yam lauj, ces peb muab peb txoj kev ntseeg no tso tseg twb ywm cia. Nws tsis yog li ntawd. Koj txhob tso Yexus tseg, Yexus thiaj yuav tsis tso koj tseg. Qhia li no rau peb, peb thiaj yog ib tug uas yog Leej Txiv coj los ntseeg Yexus. Qhov ntawm no qhia meej meej rau peb hais tias yog peb tsis yog tus uas Leej Txiv xaiv, ces peb yeej yuav tsis tau li na. Yuav tsum yog tus Leej Txiv xaiv, qhov uas nws coj los ces yog nws xaiv xwb os. Yog li ntawd, cov ntseeg thiab cov phooj ywg, peb tsis txhob muab tej kev lom zem, kev ntshaw yam ub yam no hauv lub ntiaj teb no coj los thaiv peb kev, los ua ib yam dab tsi uas yuav loj hlob tuaj mus laum peb txoj kev ntseeg nkaus peb txoj kev ntseeg tsuag na. Es peb rau rau siab rau peb txoj kev ntseeg, peb muab siab rau ntseeg kom tsim nyog qhov uas peb los ntseeg Yexus, es peb thiaj yuav tau txoj sia. Ho yog hais tias koj tsis muab siab rau ntseeg, es koj thim rov qab lawm raws li Yexus cov lus no lawm no ces tu siab, lwm hnub ntshe koj yuav tu siab kawg nkaus li, tus phooj ywg thiab cov ntseeg sawv daws. Peb tsis txhob yog cov uas raug kev sim siab lossis raug tej kev hauv lub ntiaj teb no hlob tuaj laum peb txoj kev ntseeg Leej Txiv txoj lus, tab sis peb yog cov uas muaj lub siab dawb siab zoo, siab mos siab muag es khaws txoj lus no rau hauv peb lub siab, Mus txog hnub uas txoj lus ntawd tawg paj txi txiv, es peb tau mus nrog Yeshua nyob. Cov ntseeg sawv daws, thov Yeshua hlub nej thiab txhawb nej lub zog, pab nej thiab kom nej muab siab rau ntseeg. Nej txhob yog cov uas tso Yeshua tseg es thim rov qab, tab sis nej yog cov uas nyob ruaj khov rau ntawm Yeshua, npaj yuav mus nyob rau Yeshua lub teb chaws tshiab xwb na. Cov ntseeg thiab cov phooj ywg, peb kawm Yeshua cov lus los li no xwb. Thov Yeshua coj peb txoj hau kev kom lwm lub caij peb yuav tau rov qab los mus kawm Yeshua txoj lus ntxiv mus rau yav tom ntej. Ua Yeshua tsaug. Haleluyas, Yeshua tus zoo kawg nkaus. Kuv zoo siab koj coj txoj kev muab koj txoj lus rau peb kawm los tso tseg li no. Kuv yeej paub hais tias koj txoj lus no yog ib txoj lus zoo heev. Txawm yog kuv muab tau li cas xwb los kuv yeej cia siab tias koj yog tus yuav txhawb txhais rau cov uas mloog kom lawv to taub zoo thiab kom lawv yuav paub zoo txog lawv txoj kev ntseeg thiab kev cia siab. Yog hais tias cov phooj ywg thiab cov ntseeg yog cov uas koj tau coj los nyob rau ntawm koj txoj kev cawm dim, ces cov ntawd yog cov yuav nyob ruaj khov ntawm koj mus txog hnub nyob rau koj lub teb chaws. Tab sis yog cov uas lam raws kev lom zem, kev phooj kev ywg, kev txheeb kev ze los nyob ntawm koj lub npe xwb, ces ib ntus lawv raug kev txom nyem kev sim siab, ces lawv yeej yuav tig rov qab xwb. Yeshua koj tej lus mas zoo kawg nkaus, yeej tsis muaj ib los uas yuav dag li. Koj cov lus yeej yog lus tseeb xwb, koj hais li cas lawm yeej yuav muaj li ntawd. Nim no muaj tsis tsis raws li koj tej lus qhia tseg lawm tiag. Txawm li cas los thov koj hlub cov ntseeg thiab cov phooj ywg uas twb ntseeg koj lawm, es koj pab kom lawv yuav muab siab npuab koj thiab kom lawv yuav tso txhua yam lub ntiaj teb no tej kev phem kev lom zem kev ntshaw nyiaj ntshaw tsiaj kev vam meej tseg, kom lawv yuav muab txoj kev ntseeg los ua lawv tus thawj, es kom lawv thiaj yuav ua tau koj cov me nyuam uas zoo kawg nkaus mus nyob rau koj lub teb chaws tshiab. Yeshua, peb tseem nyob lub ntiaj teb no, peb yeej ua yog neeg nqaij tawv ces peb yeej yuav ua tsis tau lub siab ntev li lauj. Tab sis mas thov koj hlub peb sawv daws, koj pab kom peb yuav ua tau lub siab ntev tiv tau tej kev txom nyem hauv lub ntiaj teb no, es kom peb yuav ua tau lub neej nyob tos txog hnub Yeshua koj rov qab los tos peb mus nrog koj nyob. Es ua tsaug rau koj, cia siab tias lwm lub caij koj tseem yuav coj peb rov qab los kawm koj tej lus dua. Es thov koj nrog peb thiab koj yuav pab peb mus rau yav tom ntej. Es ua tsaug rau koj, rau Yeshua lub npe thov, Amees.